Hrơi anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ tơlơi tôm klông kơmơi kiăng ră tơlơi anŭn lĕ, tơlơi ră tơlơi kơ bruă, tơlơi phat kơđi adơi Y Quynh Ƀuôn Dap. Jing lĕ, jing hrơi anai, lơ 2 anai. Anŭn tơlơi phat kơđi yua hơget, anŭn lu ayŏng adơi plơi pla met wa khua mơduôn ta tui tơña, tăp năng mơ̆ng Mi dih, đa mơ̆ng Việt Nam. Đa lu ƀing kơpul dŏ tui duah sem lăng bruă kiăng mă Y Quynh Ƀuôn Dap anai lĕ yua hiư̆m pă lĕ. Arăng phat kơđi ka ƀu kiăng ôh. Mrô sa, tơ ñu tơña rai kơ kâo lĕ, lĕ hiư̆m pă Y Quynh lĕ arăng pia kơ lĕ Việt Nam mơ̆. Laih dơ̆ng mrô dua. Pơ tơdah arăng hmâo pia kơ lĕ Việt Nam ôh, hiư̆m pă, pă arăng pia ñu. Laih tlâo. Pơ ană bơnai ñu, dah hiư̆m pă dah arăng pia kơ lĕ ñu, pă Việt Nam hiư̆m pă. Arăng pia kơ lĕ ană bơnai ñu mơ̆. Tơlơi anai kơmơi kơ ih tơña tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi kiăng ruă ruê mă kơ tơlơi čun. Blung hlâo mơi bơni abih bang tơ ih hmâo tơña, hmâo kơsem lăng, hmâo khăp pap ƀing ih, thâo dŏ čang kơ bruă. Yua ƀing ih mơi ƀuh sa ai, sa pran jua ta khăp kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Tui tơdah Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ kơ mă bruă mơdah kơ tơlơi soh Yuan. Yuan anŭn Yuan hil, laih dơ̆ng pơčŭt pơčur kơnuk kơna Thái, mă kơ. Tĕ kiaŏ tơ kơmơi ƀuh anai met wa ah, kơ tơlơi arăng mă. Kiaŏ tơ pơkă hăng tơlơi phiăn, tơpul ƀuôn gŭm. Arăng ƀu dưi pơwĭt kơ ñu ôh. Anŭn anai tơlơi ñu hăng pô mă bruă pơdah rai anai lĕ ană ñu. Tlam kơnh kah mơi thâo. Ñu yap kơ bruă ruă ruê kơ tơlơi ñu yua công tố viên, ñu hăng mă bruă pơtlah kơđi. Yua kơđi ñu anai hiư̆m pă lĕ, kơđi ñu anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơgŏ ƀing hmâo 99 čô dih, tuh pih pă tơdơi Y Quynh Ƀuôn Dap. Anŭn anai phat kơđi gơ̆ hmâo 10 thŭn, ñu yua xử vắng mặt. Yua anŭn kơnuk kơna Việt Nam lĕ, ñu brơi pơčŭt pơčur čar arăng anai lĕ kiăng pia kơ lĕ gơ̆, ñu krư̆ hĭ 10 thŭn anŭn. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ 10 thŭn met wa, ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Có thể lĕ, pơhiăp Yuan ñu lĕ, ñu lu hloh kơ anŭn. Ñu krư̆ tăp năng ñu mơdjai gơ̆. Hơdră lĕ klă anŭn. Tui ta ƀuh anai hiư̆m pă. Tui kơmơi kơsem lăng anai lĕ mơi ka ƀu pơñen. Kơ bruă, kơ tơlơi arăng ƀing ñu mơdah anai ôh, yua dah hơget lĕ. Mơi dŏ kơƀah mơ̆, yua tơlơi pơhing ƀing ñu đuaĭ hyu lĕ. Ƀu dưi mŭt ôh jing, tơm ƀing hmâo hrăm ar, ñu yua mơnuih bất hợp pháp đôč, tui anai yơh phiên tòa anŭn. Thậm chí ană bơnai gơ̆ gleh mơ̆ nao. Yua anŭn mơnuih tị nạn anai kơ ñu anai kơnơ̆ng mơnuih hăng luật sư kơ ñu, mơ̆ng rơngiao, lĕ luật sư ñu ƀơi Thái anai, nao pơhiăp brơi, laih nao pưp brơi, nao pơgang pơhiăp pơgal brơi kơ bruă ñu, hiư̆m pă bruă hơget ñu soh. Tơdah djơ̆ mơ̆, ñu soh tui hăng kơnuk kơna Việt Nam lĕ. Tui hăng Thái anŭn lĕ ñu hmâo soh, soh sa ñu soh lĕ ñu dŏ rơgao, kơ mơ̆ Yuan pia, khóa thời hạn, đôč Thái mă kơ ñu. Pơ kơ bruă mơkŏn lĕ tơlơi Thái anŭn ƀu thâo ôh, Thái anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu čar mơkŏn, čô Việt Nam, yap tơm tơlơi soh tui Y Quynh Ƀuôn Dap. Anŭn tơlơi adơi Y Quynh Ƀuôn Dap anai lĕ, ta ƀuh hơdră ñu mă bruă ră anai. Kơ tơlơi hơdră ñu ƀu năng ôh. Tơdah Thái anai ñu lĕ ñu pia kơ lĕ, yua Thái anai lĕ ñu hmâo lu đảng. Čar Thái anai mơdrŏng, lĕ tơlơi Thái anai lĕ ƀu djơ̆ ñu mă bruă tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Tơdah ñu pia kơ lĕ, ñu huĭ mơ̆. Yua hơget lĕ. Găn tơlơi kơ pih ƀơ̆ng. Yua mơ̆ng anai lĕ Thái anai ñu thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền thế giới. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn arăng yap ñu jing mơnuih tơpul ƀuôn gŭm prŏng mơ̆. Mŭt tơma rơmbit. Laih anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang tơña, hiư̆m pă dah arăng pia kơ lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap, pơ ƀing tơpul, tơ dơi dơ̆ng. Ƀing ñu ka mă ôh, tơm ñu kiăng mơnơ kiăng mă ñu pia wĭt mơ̆. Tơlơi anŭn lĕ chắc chắn. Tơdah ñu ngă tui tơlơi anŭn lĕ ñu hmâo Yuan yua hmâo thĕ ñu lĕ. Ka ƀu lĕ ƀing pơ Thái anai. Wơ̆t pơ ƀing pơ Mi dih ñu tui nao tui nao mă mơ̆. Yua hơget lĕ. Ñu lĕ tơlơi tui kơ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi tui kơ ñu lĕ, tui ih ƀuh lĕ, tui hră luật sư công tố viên Hoa Kỳ. Mơit rai lĕ, jing mơnuih Wơ̆t lơ 11 blan 6 thŭn 2024. Apap ñu. Thŭn 2023. Thŭn hlâo dih kơ tơlơi pơtuh pơphao anai lĕ arăng yap ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh. Laih dơ̆ng tui Y Quynh lĕ ƀu năng ôh arăng dưm tơlơi soh kơ ñu, anai sư wăng măt gơ̆ hmâo 10 thŭn. Ih ƀuh. Hiư̆m pă năng lĕ. Quynh anai lĕ sa čô mơnuih ñu đuaĭ kơdŏp thŭn 2018. Tơ ñu đuaĭ pơ Thái anai. Pơ kơ đuaĭ hlâo kơ anŭn laih. Samơ̆ či tơlơi tui či ƀơi ñu hmâo nao mčŭt mčhur arăng pơnah pơdih. Ih ƀuh. Tơlơi pơnah anai lĕ hiư̆m pă. Hmâo yơh mơnuih công chứng pơdih. Nội kơ sách máy công chứng ơ, samơ̆ tơlơi anŭn ép buộc ƀing ñu mă, tơdah ñu mă ană ƀôn sang anai hiăp brơi tơlơi anŭn ñu năng. Anai ñu mă dŏ mơnuih ƀing ñu krư̆ laih. Ƀing tŏp ñu pơpơnah anŭn ñu krư̆ laih, dŏ pơgŏ brơi gơ̆ hiăp. Brơi ƀing gơ̆ hiăp ƀing gih anai tuh pih pă Y Quynh Ƀuôn Dap yơh. Ñu anai brơi gih ngă. Ih ƀuh. Thậm chí kâo pô mơsĕ mơ̆ hlâo dih ñu mă kâo. Ñu mă kâo hiư̆m pă. Ŏng anăm khai ôh mơnuih. Ŏng pô lĕ ƀôn ƀăn plơi pla ŏng pơgơ̆ pơčŭt ŏng ngă. Ur krao, ŏng plĕ ană ƀing pơ Mi dih. Ur krao anŭn kơ ŏng thoát tội ŏng ñu lĕ. Nhẹ tội ŏng lĕ thoát tội ŏng ñu lĕ, ƀuh yơh. Anai ƀu hmâo phara ôh tui ñu pơgŏ pơhiăp tơlơi ƀing Mi sân anai, ƀing nhóm tơlơi ñu pơnah tăm dih anŭn lĕ pơgŏ ƀing gơ̆ yơh. Brơi pơhiăp đĭ, pơhiăp tơ anai, anai ñu čih lač, ñu čih lĕ pih laih, mĭt wa. Anŭn quốc tế ƀu ƀơ̆ng ôh, kơ ñu pơgŏ tui lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap hmâo tơlơi soh. Khă dah ñu hmâo tin nhắn, anai dih ta hmâo tin nhắn arăng ƀu tui ôh. Arăng nội kơ sách máy công chứng, ih ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta hmâo phao, phao kơtong mơ̆, phao mơ̆ng ñu mơ̆. Laih dơ̆ng dram gơnam prăk mah mơ̆ng ñu mơ̆. Pơtơbiă mơnuih, pơƀut mơnuih ăt mơ̆ng ñu mơ̆ brơi ngă. Anai yơh. Yua hơget lĕ. Ñu tuh kơ Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Ñu ƀu năng ôh. Tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ găl pô anai, ƀu găl pô adih ôh, mơi lĕ jing đung hiăp pô mơnuih dŏ tŏng jŏng đôč. Kiăo tơ hơdră quốc tế dơ̆ng, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Ta ƀu hmâo mơnuih khủng bố ôh. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ tức nước vỡ bờ. Kâo ka ƀu lĕ ôh ƀing ñu dŏ pơ dih wơ̆t kâo dŏ pơ Việt Nam kâo dŏ pơnah mơ̆ mĭt wa. Yua kơ lĕ. Hlâo kơ anŭn lĕ pơrơsua ai ƀing ñu anai čăm ƀing ñu anai tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih să Ia Mơta. Laih dơ̆ng mă sang, čuk sang gơ̆, ih ƀuh yơh. Mă lŏn hma, mă lŏn sang gơ̆. Pơ ia hnoh anai yơh. Să Ia Mơta anai yơh, ia hnoh kơ kri kơphê, ia hnoh mơnơi, ia hnoh yua ia anai yơh. Samơ̆ pă ƀing ñu mă ia ƀâo brŭ anai tuh jưh pơ anŭn yơh. Hiư̆m pă ană ƀôn sang, pơ ană ƀôn sang ur krao lĕ ñu čăm ƀing. Mă mơ̆ng anŭn tơ ih ƀuh yơh, mă mơ̆ng anŭn tăm mĕ ană ƀôn sang rŭng prăp mĕt. Tơlơi boh tuh anai dih tăm. Nao pơnah dua boh anih trụ sở. Să Ia Tiêu và să Ia Ktur. Anih tỉnh Đắk Lắk. Yua hơget lĕ, tơdah Yuan ñu dŏ vị trí ta ñu dưi mơ̆ hă. Ñu anăm añ mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Ăt ñu pơtuh pơphao mơ̆. Anŭn ñu kiăng dưm ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih pơrat, mơnuih tơrat, tơris anŭn lĕ ƀu găl ôh. Anŭn yơh ƀing mă bruă čar tač rơngiao dih lĕ, tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh. Sơkai Hồ Đức Việt anŭn lĕ hiư̆m pă mơnuih khủng bố, Tây Nguyên khủng bố. Anŭn đại sứ Mỹ laih dơ̆ng công tố viên Hoa Kỳ lĕ kơ kơnuk kơna cộng sản, tơlơi anai ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh, jing anai lĕ jing dua djuai ania. Ƀôdah ta kơnăl tơlơi luật anai hiư̆m pă tơlơi luật ñu yơh, nước Mỹ lĕ chống khủng bố. Tơdah sa čô mơnuih ñu rŏk pơnah anih mơkŏn, tui ñu anih, ñu yơh khách sạn, ƀôdah lu mơnuih công ty, ƀôdah biệt thự lu mơnuih arăng nao rai. Ñu rŏk pơnah pơ Hà Nội dih, ƀôdah pơ čar pơkŏn. Ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn arăng yap lĕ ñu khủng bố. Ƀu kiăng kơ ñu truy nã ôh, arăng brơi FBI Mỹ, ta mĭt trŭn mă. Mĭt wa. Yua nước Mỹ là nước chống khủng bố. Pơ đăng anai lĕ hiư̆m pă. Tơlơi ƀing gơ̆ mơdah anŭn ur anŭn lĕ người dân tại chỗ đôč. Pơdjai mơnuih anŭn pơnah, ƀu djơ̆ anŭn pơnah ană ƀôn sang. Pơnah amăng ủy ban dua boh trụ sở anŭn đôč. Yua kơ ñu pơnah ană ƀôn sang. Ñu pơnah ƀing anih mă bruă ƀơ̆ng lŏn. Laih dơ̆ng čăm ƀing ană ƀôn sang pơnah ủy ban mơ̆n. Anŭn ta ƀuh đa dong mĭt wa. Ră anai yơh. Anŭn ta ƀuh klă anăm yơh kơ abih bang bruă hơdră kơ ta ñu ngă, laih dơ̆ng ñu pơdah anŭn lĕ arăng lĕ tơ ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng. Anŭn ñu khăng khăng abih bang kơ ñu kơ khủng bố yơh. Tơdah ñu lĕ nanao ană ƀôn sang ta khủng bố mơ̆ng anai pơ anăp lĕ lŏn čar tơpơngư ta Yuan ƀu dưi juă tơkai tơ mơ̆ng anŭn ta. Anŭn dŏ Y Quynh ƀu năng ôh arăng dưm mơnuih khủng bố. Anŭn tơlơi arăng phỏng vấn kơ ñu, tơlơi yơh tơlơi phat kơđi anŭn lơ dua anai lĕ, ta kơsem lăng dơ̆ng, tlam kơnh kah mơi hmư̆ kơñen ƀuh klă kơ hơdră, lĕ kơ ñu mă bruă, lĕ tơ̆ng đung, tơlơi mă bruă kơ tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn lu mơnuih arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, lĕ wơ̆t mơnuih tị nạn pơ anai kar kaĭ mơ̆n. Jrai New Frame čih tơlơi yơh tơlơi ƀôn sang khăp ing ê, hmâo lăng mơi bơni ră ƀă anih ră ƀă blai. Mơi dŏ bơni anai lĕ mơi hmâo pơdơi rĭm mông ôh mĕt wa ah ayŏng adơi. Mơi mơdah đĭ kơ tơlơi sat, tơlơi Yuan, tơlơi ngă sat ană ƀôn sang Đêga ta. Bơni mĕt wa khua Dôn khăp ing.